Head ametikaaslased, austatud Riigikogu, tere hommikust! Alustame Riigikogu täiskogu kolmanda istungjärgu 10. töönädala neljapäevast istungit. Ja kõigepealt viime läbi kohaloleku kontrolli. Kohaloleku kontroll. Kohale registreerus 75 Riigikogu liiget ja puudub 26. Head ametikaaslased, nüüd on võimalus üle anda eelnõusid arupärimisi. Palun. Kõnesoove ei ole. Siis läheme edasi teadete juurde. Head ametikaaslased, täna pärast istungi lõppu toimub siin istungisaalis Eesti-Mongoolia parlamendirühma moodustamise koosolek. Kokkukutsuja on Vadim Belobrovtsev, nii et ootame siis aktiivset osavõttu. Head ametikaaslased, lähme nüüd tänase selle päevakorra juurde. Täna on meil päevakorras siis Riigikogu juhatuse valimised ja ma lühidalt siis natukene räägin ja tutvustan seda protseduuri. Vastavalt põhiseaduse paragrahvile 69 valib Riigikogu oma liikmete hulgas Riigikogu esimehe ja kaks aseesimest. Valimiste korraldamisel lähtub Vabariigi valimiskomisjon Riigikogu kodu- ja töökorra seadusest. Ja enne valimistoimingute juurde asumist tutvustan siis lühidalt Riigikogu juhatuse valimisega seonduvalt. Kõigepealt valitakse Riigikogu esimees. Seejärel Riigikogu aseesimehed valitakse sama aegselt pärast Riigikogu esimehe valimist. Kandidaadi võib üles seada Riigikogu liige. Pärast Riigikogu esimehe valimist seatakse üles Riigikogu aseesimeeste kandidaadid. Üles seatu peab andma kandideerimiseks ka nõusoleku. Ma palun vaikust, aitäh. Hääletamine on salajane ja see toimub hääletamissedeli täitmise teel. Igal Riigikogu liikmel on üks hääl nii Riigikogu esimehe kui aseesimeeste valimisel. Hääled loetakse avalikult kohe pärast hääletamise lõppemist. Ja proteste hääletamise korraldamise kohta esitatakse valimiskomisjonile kohe pärast hääletamise lõppemist ja hääletamistulemuste kohta kohe pärast hääletamistulemuste teatavaks tegemist. Valimistulemus kuulutatakse välja kohe pärast võimalike protestide läbivaatamist. Riigikogu esimeheks osutub valituks see kandidaat, kes saab üle poole kehtivatest häältest. Kui ükski kandidaat ei saa üle poole kehtivatest häältest, korraldatakse kahe enim hääli saanud kandidaadi vahel valimise lisavoor. Ja kui ka siis on võrdse häälte arvu tulemus, siis sellel puhul heidetakse liisku. Kui Riigikogu esimehe kandidaati nimekirjas on ainult üks kandidaat, osutub ta valituks, kui ta saab rohkem poolt kui vastuhääli. Küsimusi. Protseduuriline Rain Epler, palun. Jaa, aitäh, hea Jüri. Mõtlesin, et nii seoses selle tänase päevakorra punktiga kui ka sellega, et mina olen ikkagi noor poliitik ja ei oma suurt kogemust siin ja sina oled juhatuses kindlasti kõige kogenum. Lehest ma olen lugenud, et on olnud tavaks see, et suurimal opositsiooni erakonnale kuulub see teisi aseesimehe koht, et ma mõtlesin, et võibolla sa saad veidike ja ärme lähe pikaks võibolla, et hea tempoga liikuda, et kuidas kombed on olnud ja mis sinu isiklik võibolla vaade sellele olukorrale on. Aitäh! Aitäh, seda võime diskuteerida peale istungit, aga see ei ole protseduuriline küsimus. Kalle Grünthal, palun protseduuriline küsimus. Aitäh, ma üritan siiski protseduurilisega selle asja lõpetada. Te ütlesite seda, et valituks osutub poolthäälte enamusega. Aga meil on tavaks ju siin, et Riigikogu koosseisu häälte enamusega. Et miks siis siin praegu teismoodi tehakse? Aitäh, tehakse nii, nagu meie kodu- ja töökord siin ette näeb. Mart Helme, palun protseduuriline küsimus. Mul on põhimõtteliselt jätku küsimus sellele samale, mida Rain Epler esitas. Et minu küsimus on väga lihtne. Kas koalitsiooni häältega Jüri Ratase valimine teiseks aseesimeheks tähendab autoritaarsuse kindlustamist Eesti Vabariigis? Aitäh. Aitäh. See ei ole protseduuriline küsimus istungi läbiviimise kohta. Head ametikaaslased, kas keegi Riigikogu liikmetest soovib Riigikogu esimehe kandidaati üles seada? Palun anda siis sellest märku. Toomas Uibo, palun teid Riigikogu kõnetooli. Palun.
Hea istungi juhataja, head kolleegid. Teen siin kohal siis, esitan Riigikogu esimehe kandidaadiks Lauri Hussari. Siin on ka siis kuupäev 4. aprill 2024. Allkirjastatud minu poolt. Aitäh! Aitäh! Kas on veel kõnesoove? Kõnesoove rohkem ei ole. Vastavalt Riigikogu kodu- ja töökorra seaduse paragrahvile 7 lõikele 2 peab üles seatu andma ka kandideerimiseks oma nõusoleku. Austatud Lauri Hussar, kas te olete nõus kandideerima Riigikogu esimehe ametikohale? Lugupeetud istungi juhataja, aitäh, olen nõus kandideerima Riigikogu esimehe ametikohale. Aitäh, aga tulenevalt meie reeglistikust on sellest natuke veel vähe. Ma palun ka teie kirjaliku nõusoleku. Head ametikaaslased, sulgen Riigikogu esimehe kandidaatide nimekirja. Kuulutan välja vaheaja Riigikogu esimehe kandidaatide nimede kandmiseks hääletussedelile. Vaheaja lõppemisest annan märku helisignaaliga, aga vaheaja pikkus on 5 minutit vaheaega.
Head ametikaaslased, vaheaeg on lõppenud. Vabariigi valimiskomisjon on valmis läbi viima Riigikogu esimehe valimise ja komisjoni liikmed kontrollivad, head ametikaaslased, siin samas teie ees hääletamiskasti ja peale seda kontrolli siis sulgevad selle ka turvaplommiga, nii et ma palun seda hääletamiskasti siis kontrollida. Palun. Aitäh! Hääletamiskast on kontrollitud ja turvaplommiga suletud. Nüüd ma tutvustan teile hääletamise korda. Hääletamine toimub Riigikogu saali kõrval olevas foiees. Hääletamisalale palun siseneda ühe kaupa, järgida hääletamise korraldajate suuniseid palveid. Valimiskomisjon annab Riigikogu liikmetele hääletamissedeli. Selle saamiseks tuleb Riigikogu liikmel näidata valimiskomisjonile oma isikut tõendavat dokumenti. See tähendab Riigikogu liikme tunnistust, passi, isikutunnistust ja on lubatud ka juhi luba. Hääletamissedeli saamise kohta annab Riigikogu liige allkirja ja seejärel võtab laualt hääletamissedeli. Hääletamissedel täidetakse hääletamiskabiinis. Juhul, kui on mitu kandidaati, aga meil ei ole mitu kandidaati, meil on üks kandidaat. See tähendab seda, et Riigikogu liige hääletab kandidaadi poolt või vastu, märkides hääletamissedelil ristiga lahtri poolt või vastu, kandidaadi nime juures. Hääletamissedel, millele on märgistatud mõlemad lahtrid või millele ei ole märgistatud ühtegi lahtrit, see loetakse kehtetuks. Pärast hääletamissedeli täitmist tuleb sedel kokku murda, suunduda hääletamiskasti juurde ja lasta oma sedel isiklikult hääletamiskasti. Kui te olete hääletamissedeli täitmisel kogemata eksinud või sedeli rikkunud ja märkate seda enne selle hääletamiskasti laskmist, on teil õigus saada rikutud sedeli tagastamisel uus hääletamissedel. Loodame, et siis ei toimu neid rikkumisi. Kas on küsimusi? On. Kalle Grünthal, palun, protseduuriline küsimus. Aitäh, lugupeetud istungi juhatajad. Lugesite praegu ette siin selges eesti keeles meie reeglid. Ja Tanel, kas ma palun vaikust? Ja nüüd minu küsimus on niimoodi, kas need reeglid, mida te praegu ette lugesite, kehtivad valimiste lõpuni? Aitäh. Ja. Nii, kas on veel küsimusi? Ei ole. Nüüd valimiste ajal tohivad hääletamisalal viibida lisaks Riigikogu liikmetele ainult valimiskomisjoni liikmed ja valimiskomisjoni teenindavad isikud. Vastavalt Riigikogu kodu- ja töökorra seadusele paragrahvi 87 lõikele 5 on Riigikogu liikmetel hääletamiseks aega 30 minutit. Hääletamine algab 5 minuti pärast vaheaja algust. Kuulutan välja vaheaja Riigikogu esimehe valimisel. Vaheaeg 35 minutit.
Head ametikaaslased, kuulutan hääletamise Riigikogu esimehe valimisel lõppenuks. On hea meel, et hääletamiskast koos hääletamiskomisjoniga on juba jõudnud siia Riigikogu saali. Ja minu küsimus, head ametikaaslased, teile on, kas Riigikogu liikmetel on hääletamise korralduse kohta proteste? Proteste ei ole. Siis ma palun kontrollida hääletamiskasti ja seda, et see turvaplomm ikka ei oleks rikutud, kindlalt kinni, on, aitäh. Ja ma palun valimiskomisjoni liikmetel asuda hääli lugema, palun. Thank you.
Head ametikaaslased, ma palun saalis vaikust. Ma tänan teid. Ma palun nüüd Vabariigi Valimiskomisjoni lugeda hääled ka avalikult. Ma palun Valimiskomisjoni aseesimees Airi Mikli, palun. Aitäh. Austatud Riigikogu, kontrollin siin avalikult teie ees, kas esialgselt andmed vastavad tegelikkusele. Loen ette Riigikogu esimehe kandidaadi nime ja tema poolt ja vastu antud hääled. Poolt hääled. Lauri Hussar. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64. Vastuhääled. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Kehtetud sedelid. 1, 2, 3, 4, 5. Sedelid on kehtetud seetõttu, et märgistatud on kas mõlemad lahtrid või mitte kumbki. Aitäh. Ma palun Vabariigi Valimiskomisjonil koostada ka häälte tulemuste kohta protokoll.
Teen teatavaks hääletamistulemused Riigikogu esimehe valimisel. Protokoll hääletamistulemuste kohta Riigikogu esimehe valimisel Tallinnas 4. aprillil 2024. aastal. Vabariigi valimiskomisjon tegi häälte lugemisel kindlaks järgnevad arvud. Esiteks, nimekirja on kantud Riigikogu liikmete arv 101. Teiseks, hääletamissedelid saanud Riigikogu liikmete arv 97. Kolmandaks, hääletamisest osa võtnud Riigikogu liikmete arv 97. Neljandaks, kehtetute sedelite arv 5. Viiendaks, Riigikogu esimehe kandidaadile antud häälte arv. Lauri Hussar, poolt häälte arv 64, vastu antud häälte arv 28. Alla on kirjutanud Vabariigi valimiskomisjoni esimees Oliver Kask. Kas Riigikogu liikmetel on hääletamistulemuste kindlaks tegemise kohta proteste? Proteste ei ole. Ma palun Vabariigi valimiskomisjonil teha valimistulemuste kohta ka otsus. Head ametikaaslased, kuulutan välja valimistulemuse Riigikogu esimehe valimisel. Otsus on tehtud Tallinnas 4. aprillil 2024. aastal, kannab numbrit 99, Riigikogu esimehe valimise tulemuste kindlaks tegemine. Otsus on vastu võetud Riigikogu kodu- ja töökorra seaduse paragraaf 7 lõike 5 ja paragraaf 82 lõike 1 alusel. Esiteks, tunnistada Lauri Hussar valituks Riigikogu esimeheks. Teiseks, otsus jõustub allkirjastamisel. Alla on kirjutanud Vabariigi valimiskomisjoni esimees Oliver Kask. Õnnitlen, hea Lauri. Austatud Riigikogu esimees Lauri Hussar, veel kord palju õnne ja ma palun teid nüüd istungit juhtima. Austatud Riigikogu, suur tänu usalduse eest ja jätkame meie tööd. Lugupeetud kolleegid, Riigikogu aseesimeeste valimisel kehtib põhimõtteliselt siis sama protseduur, mille tegime läbi juba esimehe valimisel. Riigikogu aseesimeesteks saavad kaks enim hääli saanud kandidaati. Esimeseks aseesimeeks saab
kahest enim hääli saanud kandidaat ja teiseks aseesimeheks saadud häälte arvult teine kandidaat. Ja võrdselt hääli kogunute vahel korraldatakse valimise lisavoor. Hääletamise korda tutvustan enne hääletamise algust. Kas on küsimusi seni kõneldu osas? Nii, küsimusi ei ole. Kas keegi Riigikogu liikmetes soovib Riigikogu aseesimehe kandidaati üles seada? Martin Helme, palun Riigikogu kõnetoolist. Aitäh! Üldiselt on Riigikogus kombeks olnud, et Riigikogu juhatuses on ka esindaja suurimast opositsioonierakonnast. See reegel läks eelmisel aastal lappama. Proovime, et see aasta läheks paremini. Sean üles Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni liikme Arvo Alleri kandidatuuri Riigikogu aseesimehe kohale. Arvo Aller on endine maaeluminister, töötab praegu meil sotsiaalkomisjonis. Arvo iseloomustamiseks võin öelda, esiteks tuleb öelda, et ta on Virumaalt pärit, Viruveri ei värise, on töökas, on aus, peab sõna, ei ole kunagi hüpanud erakondadest üle ega reetnud ühtegi oma kaaslast ja kindlasti hakkab esindama Riigikogu juhatuses väärikalt opositsiooni huve. Suur tänu. Järgnevalt palun Riigikogu kõnetooli. Erkki Keldo, palun. Aitäh, austatud istungi juhataja. Teen ettepaneku nimetada Riigikogu juhatuse aseesimehe kandidaadiks Toomas Kivimägi. Toomas on selle aastaga näidanud, et ta on väga tasakaalukas Riigikogu tööjuhtija, on arvestanud sellega, et Riigikogu saaks töötada, täidaks talle põhiseadusega ettepandud kohustusi. Toomas oma konkreetsuse, tasakaalukusega ja väärikusega on väga hea kandidaat Riigikogu aseesimehe kohale ja kutsun üles kõiki Toomas toetama. Aitäh! Suur tänu! Ja nüüd palun Riigikogu kõnetooli Urmas Reinsalu, palun. Kõigepealt palju õnne Riigikogu esimehele tagasi valimiste puhul. Ja suur tänu Vabariigi valimiskomisjoni liikmetele eduka valimisprotseduuri läbimisest Riigikogu esimehe valimisel. Esitan Riigikogu aseesimehe kandidaadiks Jüri Ratase, kelle kogemuste pagas Riigikogu töö korraldamisel on olnud väga pikk, võib-olla pikimisegi vabanenud Eesti parlamendi juhatuse liikmete kogemusest. Ja seetõttu tema tasakaalukus, ka kriitiliste konfliktsituatsioonide, mida siin viimasel aastal on ette tulnud lahendamisel Riigikogu juhatus, on hindamatu aare parlamendi töö korraldamisel. Aitäh! Suur tänu! Rohkem kandidaatide ülesseadmise soove ei ole. Vastavalt Riigikogu kodu- ja töökorra seaduse paragraf 7 lõikele 2 peab ülesseatu andma kandideerimiseks ka oma nõusoleku. Austatud Arvo Aller, kas te olete nõus kandideerima Riigikogu aseesimehe ametikohale? Jah, kinnitan oma nõusolekuga, et olen valmis kandideerima aseesimehe kohale. Suur tänu ja palun siis anda oma nõusolek ka kirjalikult. Suur tänu. Järgnevalt austatud Toomas Kivimägi. Kas olete nõus kandideerima Riigikogu aseesimehe ametikohale? Aitäh, lugupeetud Riigikogu esimees. Jah, olen valmis kandideerima Riigikogu aseesimehe kohale. Suur tänu ja palun andke oma nõusoleka kirjalikult. Seda.
Ja austatud Jüri Ratas, kas olete nõus kandideerima Riigikogu aseesimehe ametikohale? Aitäh küsimast. Jah, olen. Palun siis anda oma nõusoleku kirjalikult. Austatud Riigikogu, sulgen Riigikogu aseesimeeste kandidaatide nimekirja ja kuulutan välja vaheaja Riigikogu aseesimeeste kandidaatide nimede kandmiseks hääletamissedelile. Vaheaja lõppemisest annan märku helisignaaliga, aga vaheaja pikkuseks saab olema 5 minutit.
Austatud Riigikogu, vaheaeg on lõppenud ja Vabariigi Valimiskomisjon on valmis läbi viima Riigikogu aseesimeeste valimise. Komisjoni liikmed kontrollivad siinsamas teie ees hääletamiskasti ja sulgevad selle turvaplommiga. On kindlalt. Aitäh. Hääletamise kord on sama, mis Riigikogu esimehe valimisel ja hääletamine toimub samas kohas. Riigikogu liige märgistab hääletamissedelil ristiga lahtri selle kandidaadi nime juurde, kelle poolt ta hääletab. Hääletamissedel, millel on märgistatud rohkem kui ühe kandidaadi nimi või millel ei ole märgistatud ühegi kandidaadi nime, loetakse kehtetuks. Kas on küsimusi hääletamise korra kohta? Kui küsimusi ei ole, siis hääletamiseks on aega 30 minutit. Hääletamine algab 5 minutit pärast vaheaja algust. Ja kuulutan välja hääletamise Riigikogu aseesimeeste valimisel vaheaeg 35 minutit.
Austatud Riigikogu, kuulutan hääletamise Riigikogu aseesimeeste valimisel lõppenuks. Hääletamiskast on saali toodud. Kas Riigikogu liikmetel on hääletamise korraldamise kohta proteste? Proteste ei ole. Palun kontrollida hääletamiskasti ja seda, et turvaplomm sellele ei oleks rikutud. Kõik on korrektne. Palun Vabariigi valimiskomisjoni liikmetel asuda hääli lugema.
Austatud Riigikogu, palun Vabariigi Valimiskomisjonil lugeda hääled ka avalikult ja palun Valimiskomisjoni aseesimees Airi Mikli, palun. Austatud Riigikogu, kontrollin teie ees avalikult, kas esialgsed tulemused vastavad tegelikkusele. Nimetan Riigikogu aseesimehe nime ja tema poolt antud hääled. Arvo Aller, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Toomas Kivimägi,  20, 21, 22, 23, 24, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Jüri Ratas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Kehtetud sedelid. 1. Sedel on kehtetu seetõttu, et märgistatud on rohkem kui üks kast. Suur tänu. Ma palun Vabariigi Valimiskomisjonil koostada hääletamistulemuste protokoll. Ja kas siis ka hoiaksid pea kasti?
Teen teatavaks hääletamistulemused Riigikogu aseesimeeste valimisel. Vabariigi valimiskomisjon tegi häälte lugemisel kindlaks järgmised arvud. Nimekirja kantud Riigikogu liikmete arv 101. Hääletamissedeli saanud Riigikogu liikmete arv 97. Hääletamisest osa võtnud Riigikogu liikmete arv 97. Kehtetute hääletamissedelite arv 1. Ja Riigikogu aseesimeeste kandidaatidele antud häälte arv. Arvo Aller 21, Toomas Kivimägi 48, Jüri Ratas 27. Alla kirjutanud Oliver Kask, Vabariigi valimiskomisjoni esimees. Kas Riigikogu liikmetel on hääletamistulemuste kindlasti tegemise kohta proteste? Mart Helme, palun. Jaa, ma ei protesti, aga ma tahan protokolli huvides fikseerida, et hääletustulemused peegeldavad praeguse võimu agooniat, näitavad, et parlament on liikumas autoritaarsuse suunas. Jüri Ratas, kui Isamaa esindaja, on kontrollitud oppositsiooni esindaja. See ei ole tegelikult võimule koalitsioonile vastanduva oppositsiooni esindaja Riigikogu juhatuses. Aitäh, Mart Helme, aga ma ei saa seda protestiks lugeda, ehk siis, et ma küsisin, kas on protest, et seega ma ei saa seda kuidagi protestiks lugeda. Kas on teisi proteste, kui neid ei ole, siis palun Vabariigi valimiskomisjonil teha valimistulemuste kohta otsus. Kuulutan välja valimistulemuse Riigikogu aseesimeeste valimisel. Otsus on vastu võetud Riigikogu kodu- ja töökorra seaduse paragrahv 7 lõike 6 ja paragrahv 82 lõike 1 alusel. Tunnistada Toomas Kivimägi valituks Riigikogu esimeseks aseesimeheks. Tunnistada Jüri Ratas valituks Riigikogu teiseks aseesimeheks. Otsus jõustub allakirjutamisel. Allakirjutanud Oliver Kask, Vabariigi valimiskomisjoni esimees. Austatud Riigikogu, uus juhatus on valitud. Palju õnne, istung on lõppenud.